Töötavad vanemad saavad seoses jagatava vanemahüvitisega korraga kuni 60 kalendripäeva vanemapuhkusel olla. Tuleb aga arvestada, et kui vanemad kasutavad koos jagatavat vanemahüvitist, lüheneb selle võrra jagatava vanemahüvitise esialgne määratud koguperiood. Kui vanemad kasutavad samaaegselt teisi hüvitise liike, näiteks ema ja isa vanemahüvitise või isa ja jagatava vanemahüvitise kombinatsiooni, väheneb üksnes ettenähtud 60 kalendripäeva pikkune kooskasutamise päevade jääk. Ain on loginud sisse enda iseteenindusse ning ta soovib esitada avalduse vanemahüvitise kooskasutamiseks. Selleks tuleb valida vasakult menüüst Minu toetused ja teenused. Minu toetused ja teenuselt avaneb planeeritavate hüvitiste kuva, kus on näha, et hetkel on jagatava vanemahüvitise teine vanem on selle saaja ning ühiselt on võimalik kasutada 30 kalendripäeva. Ja seda sellel põhjusel, et Ainil on juba ära kasutatud isa vanemahüvitis, seega ta on juba olnud 30 päeva koos emaga vanemahüvitise saaja. Selleks, et esitada avaldus, tuleb vajutada Vaatan detaile, planeerin. Kui siit natukene alla poole liikuda, avanebki vaade, kus on näha, et saab planeerida samal ajal kasutatavat perioodi. Samuti on siin näha, et hetkel on hüvitise saaja Mari ehk Aini ja Mari lapse ema. Siin on näha, et samal ajal kasutatavaid päevi on võimalik planeerida 30 ja ühtlasi on siin näha ka jagatava vanema hüvitise kogu perioodi päevade jääk ehk 451 päeva. Kui nüüd planeerida kooskasutamise periood, on ühtlasi näha, kuidas siin kohal need koguperioodid siis lühenevad. Ehk siis Ain soovib samal ajal teise vanemaga saada vanemahüvitist juunikuus. Ta määrab selle järgmisest päevast kuni kuu lõpuni. Siin on näha, et samal ajal kasutatavate päevade jääk läks kuue peale ning jagatavat vanemahüvitist on võimalik kasutada veel kokku 427 päeva. Esitame avalduse ja tuleb ette kinnitus, et mis perioodiks on koos kasutatav jagatav vanemahüvitis planeeritud ja selle kohta läheb teavitus ka teisele vanemale. Ja ongi tehtud!